Siyakhanyela ngohlaba zilimele ibhange ubethini uxolo lo ngosibalo lapho ke bawusta incwadi yethu yesipiriti sifuna incwadi yendumiso 46 uxolo lo ngosibalo uthixo inqaba yabantu ba uthixo makasithande izinto zonke ucele kuthena nasebuntwaneni bami uthixo benami athandelose uxolo lo ngosibalo haleluya cela indethelelo bazaba uthixo unehlathi ulegwiba kuthi uxolo lenkosimali kakhona bethuba belivuma ke bawamali bethuba belivuma lenza uhlala kulo mqolo we7 uxolo lenkosimali kakhona siyavuma bezona mathela kwe7 bandimfundela uthi uyehova wemikhosi unathi ingqonde yethu uthixo ayakufa uxolo lengosibalo kodwa ze singayilibali into yokuba bithe incwadini kaThixo athi uyehova uthixo athi uligwiba athi ulihlathi ukuthi uyindawo athi yozimela uxolo abantu incwadini kaThixo athi uyehova uthixo athi ungakuthi yaye uyehova wemikhosi athi unathi aqhathazeki athi angibandezeleni athi nasethutshiseni athi ubani angena athi kuyo kodwa ekuphela ngosuku athi uyehova uthixo athi unathi uxolo lenkosimali amen uthixo wemikhosi uthixo onathi uthixo oligwiba lethu benbayethu lencwadi bake kwakho ukuphazameka bawusta zawuphazamiseka selinyusile sacela indethelelo uxolo